Ada orang berpikiran, oke lah sudah gantung, oke lah. Nanti sudah. Tapi semasa dia gantung, semasa dia mau sampai di tempat itu, kamu kena risau. Kamu kan, oke kan ya, boleh kan ya. Nah, sebab kamu belum ke tahap itu. Kalau kamu ke tahap lifting supervisor, kamu yang sign itu work order, kalau barang yang 1 juta kamu gantung, baru putus, tunggulah kamu. Itulah, ini signalman. Saya bukan mau menakutkan kamu. Risiko dia tinggi. Nah, jangan bilang setakat dapat sijil. Sebab saya mau biarlah orang yang bawa sijil Masaro nih, dia ada tanggung jawab. Jangan tapi ada beberapa orang yang saya sudah nampak lah tidak sebab ada komplain dekat ini Malingsung kah? Ya. Itu saya tengah siasat lah apa masalah. Itu. Malingsung sebab di sana ada berapa tower keren tuh? 4. Semuanya orang perlu menjauhi kawasan kerja. Ini memang selalu. Nah, kalau bila kita angkat turun beban, mesti orang ini akan jauh. Nah, itu sudah dalam mindset kita. Oh, dia mesti jauh. Tapi sebelum dia angkat nih, sebelum dia masih lagi berlegar-legar di atas, kamu kena pikir. Suatu benda tuh. Oke, strategi mengawal bahaya, memakai alat-alat perlindungan diri PPE, mematuhi arahan keselamatan, asingkan bahan-bahan bahaya, kawalan lalu trafik, guna tali rintangan, sentiasa berhati-hati, tanda papan amaran, ini kamu akan dapat. Di mana-mana site kamu akan nampak. Oke, komunikasi dan isyarat. Ini adalah penting bagi kamu, signalman. Komunikasi dan isyarat. Isyarat merupakan satu aspek, kamu kena ingat nih, walaupun kamu tidak tulis, kamu kena ingat. Sebab kamu berkecimpung dalam bidang nih, signalman. Isyarat merupakan satu aspek yang sangat penting dalam setiap operasi kren, mengangkat. Namun kadangkala ia tidak diambil berat, seperti mana operasi mengangkat atau memindahkan beban. Isyarat yang digunakan dalam operasi mengangkat dapat dipahami oleh setiap individu yang terlibat. Memberi isyarat dengan berkesan dan jelas. Boleh berkomunikasi dengan lifting team. Isyarat kena jelas. Nah, jangan, bosku, turun. Terus operator, apa itu kau cakap? Nah, kan begitu, Pak. Oke, bosku, lam turun. Nah, baru terkejut. Nah, kan. Boleh saya turun. Kadang-kadang walkie-talkie ini mainkan peranan juga. Ada kadang-kadang di atas tidak dengar, di bawah kamu sudah bercakap, las-las dia tidak dengar. Turun, nah, habis. Sebelum turun tuh, sebelum angkat tuh, bosku dengarkah? Nah, kalau dia bilang oke, dengar. Nah, kadang-kadang ada operator, bosku dengarkah? Diam saja. Tidak tahu dengar. Nah, ada yang begitu. Nah, tidur. Ada yang begitu. Jadi kita kena apa? Sebab operator nih, saya pernah di Labuan 2 minggu operator keren. Dia ini kalau tiada kerja main game. Nah, ada juga operator yang tidur. Biar kau ketuk itu mas macam mana pun dia tidak bangun. Gitu. Ada? Iya, tidur mati. Ada. Main game di atas kren. Jadi bila kau ketuk, kadang-kadang kan ada kren nih jenis yang stick mati, Bang. Dia tolak ya begini, main game lagi. Karena, bosku, apa? Kadang-kadang dia terlimpas. Selalu konkret tiang lah. Cak nampak konkret tiang. Itu operator kena fokus. Kamu kena fokus juga. Sebab tiang tuh nampak orang tuh. Berdiri di atas scaffolding. Tersilap saya sikit, terswing saya sikit, habis jatuh. Kalau slab, peduli apa saya? Kan? Kalau tiang, ada tempat-tempat yang tertentu. Komunikasi. Kalau kucing dengan anjing memang tidak boleh kan? Nah, kalau Cina yang langsung tidak pandai cakap Melayu, bahasa Inggris pun tidak tahu, no, yes, go.
Itu aja dia tahu. Ada kan? Nah, saya rasa kamu pernah jumpa nih orang yang sebegini. Operator kena selaras dengan apa? Seterusnya, penetapan cara komunikasi. Penetapan cara komunikasi adalah bergantung pada tempat, jarak, keadaan dan penglihatan semasa operasi kren dijalankan. Isyarat boleh digunakan melalui radio, tangan, dan juga whistle. Walau bagaimanapun, komunikasi melalui radio dan isyarat tangan adalah mudah difahami dan jelas. Prosedur percakapan melalui radio perlu terang dan jelas supaya mudah difahami. Terang dan jelas. Ini signalman punya komunikasi. Maklumat yang perlu disampaikan pengendali kren sebelum mengangkat beban, jenis tugas yang dilakukan. Mesti kita akan bagi tahu. Bosku, nanti jam 2 kita ada konkret. Atau bosku, nanti jam 11.30 kita mau time. Gitu. Tapi lepas time, ada barang kita mau gantung. Bata. 10 pellet. Mesti kasih tahu. Jadi dia pun senang. Oh, dia tahu sudah. Hari ini ada gantung nih. Ada gantung nih. Jenis beban dan berat. Tempat menurun beban. Halangan yang terdapat di kawasan tapak kerja. Kelajuan menurun, kelajuan mengangkat. Macam contoh, kalau hari ini ada bata. Tapi ada konkret lagi. Ada simen lagi. Ada pellet, ada plywood lagi, kayu lagi, peninglah operator. Jadi kamu kena ada satu lifting supervisor ni kena bagi satu jadwal. Okey, jam begini ini siapa punya barang. Kalau tidak, kamu mampus. Contoh, semua ini 5 orang, satu signalman saya. Bosku, nanti ya saya mau punya barang mau naik. Satu kali jak gantung. Siapa nih? Saya punya barang lagi mau gantung. Siapa nih mau gantung? Jadi siapa saya mau layan? Yang saya layan, yang mesti ada yang, oke bosku, ada satu batang. Kan? Gitu. Tapi ikut pada undang-undang kena ada prosedur. Dia tidak boleh apa. Jadi, kalau saya tidak membagi, tidak naiklah barangku. Siapa kena marah? Mesti signalman. Kenapa kau tidak kasih naik barangnya? Kau mau cakap, bosku, dia tiada baik, bos tiada bagi saya rokok. Begitu, kau mau cakap begitu, tidak kan? Mesti ada prosedur. Oke, syarat mestilah dipraktikkan semasa operator tidak dapat melihat dengan jelas, operator tidak dapat melihat kawasan letak beban, operator tidak dapat melihat kawasan laluan operasi, operator berada jauh daripada beban yang diangkat, bekerja di kawasan yang mempunyai arus elektrik dan bahaya, bekerja di waktu malam, jalan raya, cerun, dan kawasan berisiko. Ini mesti kita perhatikan. Oke. Jenis isyarat, isyarat radio, walkie-talkie, isyarat tangan. Oke. Isyarat tangan nih, ada yang faham atau ada yang tidak faham? Paham yang ini? Atau mau saya apa? Panggil satu orang? Oke, boom naik, boom turun, lam turun. Oke, boleh? Volunteer? Siapa? Nih, boom keluar, extend boom. Siapa mau apa? Volunteer. Oke. Sebab soalan ini akan ada keluar. Tidak silap saya. Lam naik. Ini untuk mobile crane. Oke? Paham? Jadi nanti selepas kita akan ulang kaji, saya akan suruh kamu macam mana. Sekarang nih kaidah mengikat sling. Kita akan masuk kaidah mengikat sling. Amalan am menggunakan sling, berat dan bentuk objek yang diangkat,
jenis peralatan yang digunakan, cara mengikat sesuatu beban. Sling perlu diperiksa keadaannya sebelum digunakan. Nah, ada di antara kamu yang tidak payah cek itu sling, pakai aja terus. Oke. Kamu muka surat 27. Untuk sorry. Signalman, kamu surat 25. Start daripada Eh 25. Itu 9. Sorry. Situ sampai 25 semua cara angkat. Oke, seterusnya menentukan sudut pada sling. Ya, menentukan sudut pada sling itu muka surat 25, 24, 25. Sudut terbentuk apabila 2 atau lebih sling digunakan pada cangkuk kren dan pemasangan di tempat yang berbeza pada beban yang hendak diangkut. Sudut maksima bagi semua sling yang digunakan 120 darjah. Sudut yang disyorkan ialah 90 darjah. Sudut yang terbaik ialah 60 darjah. Nah, tuh. Kamu tengok 25, 26, 27. Jadi, kalau sudut yang terlampau panjang, lebih daripada ini, kamu kena gunakan spider beam. Seterusnya, nih, perbandingan sudut. Ini 30 darjah, ini 60, ini 90, ini 120, ini 171. 171 itu sling akan keluar. Oke, contoh ini hook. Oke, contoh 171. Ini beban. Ini sling. Bila kamu ikat, dia akan terkeluar kalau tiada safety latch. Tapi walaupun ada safety latch, ini akan terkeluar. Jadi perlukan ada spider beam. Nah. Oke, tengok pada gambar nih. Paham kan nih? Macam tidak paham dia, macam saya sejak shock sendiri nih. Hah? Macam saya sejak yang shock sendiri. Oke, gini ya. Oke, contoh. Ini hook block. Oke, ini hook block. Ini sling. Ikat. Ini sling. 171 darjah. Oke, ikat sini.